بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou koumans par remersie Allah Rabbul Alamin pou tou so bann faver ki li fer lor nou. Alhamdulillah, nou remersie Allah Subhanahu wa Ta'ala pou sa gran faver. Alhamdulillah, li finn aksepte nou dua, li finn exos nou dua, li finn fer anlev konfinnman, lockdown. Alhamdulillah, nou pou kapav retrouv nou bann labitid, bann bonn labitid, pena dout, apartir dimans matin, inshallah ta'ala. Nou demann Allah Rabbul Alamin, li anlev de nou sa maladi la, li eliminn li e li eradik li totalman de nou sosiete, de nou pei e dan tou kwin dimond, inshallah ta'ala, afin ki nou kapav viv nou lavi normal dan ladorasion Allah Subhanahu wa Ta'ala. E zis mo ti anvi atir latansion bann frer, de ki lanons de lanlevman di konfinnman finn fer par le Premier ministre, alor, nou bann mizilman kone dan tou sitiasion nou mizilman. Alor, pa oubliye, nou remersie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah li dir, "لئن شكرتم لأزيدنكم", si zot remersie mwa, mo pou intansifie mo faver lor zot. Alor, remersie Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan plas nou sirkil bann mesaz ki petet li kontenir koler d'Allah e li paret li koumsa. Li paret li koumsa, alor mo pa trouv li korek mwa dan pwin de vi islamik. E petet si nou pou dimann sa bann oulama, petet zot tou pou dakor avek sa, nou pa pou kapav, kouma dir, vinn dir konfinnman moubarak, li pa zoli, enn mizilman, nou sirkil bann mo, bann parol parey, alor fer bien atansion, nou remersie Allah Subhanahu wa Ta'ala, dir alhamdulillah, bi ni'matihi tatimmus salihat, remersie Allah, taler dan sajda, tom dan sajda, dan nou witr, dan nou salat tahajjud, remersie Allah Subhanahu wa Ta'ala pou sa gran faver la, e pou tou so bann faver, afin ki li kontign vers so faver lor nou. Atansion ki Allah an koler, par bann parol, par bann joke, ena pe fer li dan bann fason joke, alor joke pa joke, kouma nou pou aprann, parmi bann karakter e konportman dan mizilman, se li kontrol so parol, li kontrol so lalang, e li get bien ki li dir. Alor sa, se enn ti rapel ki nou ti anvi fer, e inshallah, lefe ki konfinnman finn anleve, e bann orer de bann program pou sanboule, pena dout, e Sekretarya Al-Huda wan Nour nou pou asize, inshallah, nou pou debat lor la, kouma nou bann program live pou ete, inshallah, apartir lanlevman di konfinnman, petet demin, alor se nou dernie sesion dan period konfinnman, petet li pou kontigne, sertenn pou res parey, petet li pou bouze pou enn 15 minit apre lasalat, inshallah. Alor, sa, li depann apre ki nou fini debat sa avek bann frer. Alhamdulillah, nou finn retrouv nou dan sa sesion konportman e karakter, ouswa karakter e konportman dan mizilman. Sesion nimero 3, apre avwar nou finn fer enn introdiksion lor linportans de sa size la. E yer nou ti aprann enn parmi bann konportman dan mizilman ki fer li reflekte enn bon karakter dan lasosiete anver Allah Subhanahu wa Ta'ala, se li bizin enn dimoun ki sinser dan so din. Koumsa mem, bann frer e bann ser, deziem parmi bann konportman tre inportan ki enn mizilman li bizin vey sa o grin, li bizin pran sa, li donn sa enn konsiderasion enorm, se konsian ki Allah pe obzerv nou. Sa se enn parmi bann moto dan mizilman dan so lavi. Konsian ki Allah pe obzerv nou. Parski boukou mizilman, petet dan so diksioner pa existe sa. Ouswa Shaitan fer li oubliye ki sa fraz la existe, Allah konsian de seki nou fer. Konsian ki Allah pe obzerv twa, pe tann twa, pe trouv twa. Alor, enn mizilman, li viv avek sa fason la. Li viv avek sa leta despri la ki mo konsian, Allah Subhanahu wa Ta'ala, li pe obzerv mwa. Allah li obzerv nou ninport kot sa nou ete. Ninport ki plas nou ete. Nou dan nou lakaz, nou andeor nou lakaz, nou dan nou lakour. Nou lor teras, nou lor balkon, nou lor twa. Nou dan zardin piblik, nou dan sipermarse, nou dan bis, nou lor bis stop, nou lor lagar. Nou dan masjid, nou andeor masjid, nou pe marse lor sime, nou pe al bazar, nou dan bazar, pe inport kot sa, nou dan twalet, Allah Subhanahu wa Ta'ala pe obzerv nou ninport kot sa nou ete. Enn mizilman, se enn personn ki viv avek sa konsians la, ki Allah pe obzerv li ninport kot sa li ete. Parski boukou dimoun, se loubli pou li sa. Dan arsiv sa, Allah obzerv nou la, koumadir nepli existe kot li sa. Alor, li konsian ki Allah pe trouv li, e pe antann li, e konn tou seki li pe panse, e tou seki pe pase alinteryer de so leker. Anplis de sa, ne pa oubliye ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met de anz ki li finn inform nou lor lalang mubarak de so Rasoul Muhammad alayhi salatu wassalam. Alor, enn mizilman, li resanti prezans de sa de anz la ki avek li, ki pe not tou seki li fer e tou seki li dir, bon ouswa move. Ninport kot sa nou al kasiet pou fer enn move aksion, Allah subhanahu wa ta'ala pe trouv nou. Ninport konbien dousman nou koz enn move parol, Allah pe tann nou. Kan nou pe fer swalat, Allah subhanahu wa ta'ala li trouv nou. E kan nou pe kokin osi, Allah trouv nou. Allah pe trouv nou dan tou sitiasion. Si nou pe lir Koran, Allah pe tann nou. E si nou pe zoure, ouswa nou pe rezinbe, nou pe fronte avek nou paran, sa osi, Allah pe tann nou. Donk, touzour nou bizin fer bann aksion e pronons bann parol ki kan Allah subhanahu wa ta'ala, li get sa parol la, li tann sa parol la, alor sa pou fer Allah subhanahu wa ta'ala satisfer. Fodre pa nou fer bann kitsoz. Nou dir bann kitsoz, nou pronons bann fraz, nou pronons bann parol, nou, nou pe trouv enn joke sa, pena nanye de mal dedan. Alor, kan Allah subhanahu wa ta'ala, li, li get parol la, li, li get laksion la, sa fer li ankoler. E sirtou, kan nou oubliye totalman ki Allah li obzerve, Allah li atantif, Allah li tann tou kitsoz, li ekout tou kitsoz, li trouv tou kitsoz. E sirtou, si nou pe azout enn zepis ladan, dan nou mansonzri, dan nou bann parol, wallahi lazim, wallahi lazim, mo dir ou. Alor, fer bien atansion, bann frer, bann ser. Fodre pa nou fer bann aksion ou pronons bann parol ki fer Allah subhanahu wa ta'ala ankoler. Me enn mizilman, li vey o grin, tre atantif konsernan sa kitsoz la. Kan li koze, kan li fer, kan li dir, li ekout bien seki li ena pou dir, parski kone Allah subhanahu wa ta'ala pe obzerv nou. Allahu Rabbul Alamin, li dir dan Soura 57, verse nimero 4, "يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها." Allah, li konn seki rant dan later, seki sorti depi later, "وما ينزل من السماء," e seki desann depi lesiel, "وما يعرج فيها," e seki rant dan lesiel, seki mont ver lesiel. "وهو معكم أينما كنتم." Allah, li avek nou, avek so konesans, ninport kot sa nou ete. Ninport kot sa nou ete, "أينما كنتم," pe inport ki plas nou ete, "والله بما تعملون بصير." Allah, li trouv tou seki nou fer. E koumsa mem Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Soura 3, verse 5, "إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء." إن الله, sertennman Allah, nanye, شيء, شيء li indefini. Kan enn kitsoz li indefini, li indik lazeneralite. Nanye napa kasiet a Allah subhanahu wa ta'ala. Ki li swa dan later, ki li swa dan lesiel. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Soura 33, verse 52, "وكان الله على كل شيء رقيبا." E Allah, li selwi ki pe obzerv tou kitsoz. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir ankor dan Soura 20, verse nimero 7, "وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى." E si to lev to lavwa, sertennman Allah, li konn lesekre e seki pli kasiet ki sa. Allah, li konn sekre e seki pli kasiet ki sa. Sa se konesans Allah subhanahu wa ta'ala, li inkonparab avek konesans de let imin ouswa pe inport ki kreatir. Allah so konesans, se enn konesans ki pena limit, li pena komansman, li pena finision. "إن ربك لبالمرصاد," kouma Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Soura 89, verse 14, "إن ربك لبالمرصاد," sertennman to Rab, li touzour vizilan e atantif, li pe servi tou kitsoz. Alor, pena okenn aksion ki nou fer, ou pena okenn parol ki nou prononse, ki kapav esap a latansion d'Allah. Pena okenn parol, okenn aksion, okenn aksion ki nou fer, okenn parol ki nou prononse, ki kapav esap latansion Allah subhanahu wa ta'ala. Malerezman, bann frer, bann ser. Malerezman, Lor sa later la, ena sa bann kalite dimoun la. Ena sa bann kalite dimoun la, alor, kan li finn oubliye ki Allah pe obzerv li, alor li finn permet li, li finn otoriz li pou koz manti, pou fabrike, pou falsifie, pou amande, pou koz manti, pou met tas, e lor la li fer serman, li dir, "Oh non, mo pa'nn dir sa, mo pa'nn fer sa, mwa." Li oubliye ki Allah subhanahu wa ta'ala pe obzerv li. Allahu Rabbul Alamin, li dir dan Sourah 40, verse 19, "Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur." Allah, li konn latraizon de bann lizie. Bann zes ki ena dimoun fer avek so lizie pou fer prev de traizon, Allah li konn sa. E seki bann lapwatrinn pe kasiet. To'nn fer serman, wallahi al-azim, wallahi al-azim, wallahi al-azim. Alor, kan dimoun fer serman, nou krwar li. Me selman, o fon de to leker, seki ena ladan, Allah konn tre bien. To ti dir, to pa'nn dir, Allah kone. To ti fer, to dir, to pa'nn fer, Allah kone. Alor, ninport kan enn lizie pe fer ki traizon, Allah pe trouv li. Ninport kan nou leker pe fer bann move panse, Allah pe konn sa osi. Zis move panse. Mo pa ankor transform li an aksion. Sa move panse la, Allah kone. Bann frer, bann ser. Li dir dan Sourah 3, verse 29, "Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi wallahu ala kulli shay'in qadir." O Muhammad, dir, dir bann la, dir, si zot kasiet seki ena dan zot lapwatrinn, to'nn kasiet, to pa'nn oule perdi divan dimoun, to pa'nn oule tonbe dan regar dimoun, to'nn anvi gagn loner, to'nn anvi pas pou veridik touletan. Korek. Allah kone. Korek, sifi. Alor, o Muhammad, dir bann la, si zot kasiet seki ena dan zot lapwatrinn, oubien zot les li aparet, pe inport, li egal a Allah. Li egal a Allah subhanahu wa ta'ala. Allah konn li. Kasiet, pa kasiet, Allah konn li. E Allah konn tou seki ena dan bann lesiel e dan later. Allah ena pouvwar lor tou kiksoz. Alor, li tro sinp sa. Si mo finn dir, e answit mo falsifie, mo dir non, mo pa'nn dir. Ouswa mo dir non, mo pa'nn dir koumsa, mo pa ti mean koumsa. Dimann tawba, li tro sinp. Parski Allah kone. Allah konn verite. Ki to ti mean, ki to ti dir, ki to ti oule dir. Allah li konn tou sa kiksoz. Alor, demann tawba, pli sinp, bann frer, bann ser, e kone ki Allah li obzerv mwa dan tou sitiasion, ninport kot sa mo ete. E kan enn dimoun li konsian ki Allahu Rabbul Alamin pe obzerv li, Allah subhanahu wa ta'ala pe obzerv li, bann frer e bann ser, ninport kot sa, li konsian de sa kiksoz la, alor, li bizin konsian osi ki kan Allah pe get mwa, Allah pe obzerv mwa, Allah pe tann mwa, Allah pe ekout mwa, li fer de anz pran not. Li fer de anz pran not. Ki fer ankor Allah oubliye li? Wa ma kana rabbuka nasiya, kouma li dir dan Sourah 19, Sourah Maryam. Wa ma kana rabbuka nasiya, to Rab napa oubliye. Li pa oubliye li. Me si fer, selman ki fer? Ki fer li fer anz note? Parski li konn realite insan. La li pe demanti, li'nn fer, li dir ou li pa'nn fer. Li'nn dir, li dir ou li pa'nn dir. Li'nn kokin, li dir ou li pa'nn kokin. La li pe demanti. Alor, pou li napa demanti lezour di Qiyama, wa wudi'a al-kitabu fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha al-kitab. Pou sa zour la, ki nou lir azordi dan Sourah Kahf. Pou tal to liv devan twa. To pou trouve tou seki to finn fer, dat pou dat, zour pou zour, ler pou ler, minit, segonn. Seki to ti fer, seki to ti dir. Li fer sa mem ki li fer anz note. Sinon, Allah pa neseser. Li pa an bezwin pou fer enn anz note, parski Allah li pa oubliye nanye. Me selman insan, sitan so natir, se enn natir mesan. Sitan li ranpli avek mesan, bann frer, bann ser, pou li napa demanti lezour di Qiyama, Allah fer anz note. Alor, de anz ki pran not de tou seki to dir. Anz, kan li note, bann frer, bann ser, par exanp, dan lot hadis, ki nou pa pou tro rant dan le detay, kan ou fer enn aksion, sirtou move, li donn ou enn dele de 6 er tan. Seki kote drwat la, dir li, donn li 6 er tan. Apre 6 er tan, li not sa, si ou napa dimann pardon. Alor, mem si li finn fini note, si enn dimoun, li dimann tawba, Allah pou pardonn li, pena dout. Alor, kone de anz ki pran not. Tou seki to dir, to fer, e sirtou to bann konplo ki to'nn konplote. Sirtou to bann mansonz ki to'nn koze. Sirtou to bann dezord ki to finn mete. Alor, kone tou, ena de anz ki Allah finn konfie avek sak insan pou zot not seki li fer favorab e seki defavorab, bon e seki napa, seki ena partou. Tou seki ou dir e seki ou fer, li pwa dan lagrin moutard, ouswa li pwa de pli peti fourmi ki existe lor sa later la, li pwa de pli peti lapousier ki a ley ni nou napa trouv li, fode reyon soley tap lor la, lerla nou trouv li. Pe inport ki pwa li existe, bann frer, bann ser, kone ena de anz ki not sa bann kiksoz la. Tou seki nou dir e seki nou fer, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan soura 50, verse 16 a 18, "ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه", dan soura Qaf, "ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد." Allah dir, sertennman, nou finn kre insan. E nou konn seki so nafs koz avek li. Parski le Kreater, normal, li pou kone ki ena alinteryer de twa. Alor, li konn seki so nafs koz avek limem, e nou bann anz, pli pre avek li ki so lavenn zigiler, kler, kan le de rekeyan, de anz ki ekrir so bann aksion, pe rekey so bann aksion, zot pe asiz adrwat e agos. Ena enn adrwat, e ena enn agos. Drwat, li ekrir seki bon, gos, li ekrir seki pa bon. E Allah, li fer donn enn dele de 6 er tan pou li ekrir sa move aksion la. Antretan, si nou pa dimann toba, lerla li ekrir sa move aksion la. Allahu Rabbul Alamin, li dir ankor dan soura 43, verse 80, "أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون." Sa se realite de boukou dimoun sa azordi, bann frer, bann ser. Not ayat Koran la, soura 43, verse 80. Sa se realite de boukou mizilman azordi. Ki zot fer? Eski bann la pe panse ki nou pa pe antann zot sekre? To ti kontan ekrir let anonim pou zour to frer, pou maltret to frer. To ti kontan ekrir let anonim pou zour so madam, so mama, so zanfan, e pou tous so loner. Answit, to dir pa twa sa. To ti zoure, to ti dir, to ti donn fos temwagnaz, answit to dir pa twa sa. Kler? "أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم؟" Eski bann la pe panse ki nou pa pe antann zot sekre e zot diskision sekre? Kler, bann konplo ki nou finn fer kasiet, kasiet deryer ledo. Deryer, dan vizaz, mo tir mo 32 ledan, mo sourir, mo dir, "Sadaka sa. Sadaka sa." Enn sourir dan vizaz de mo frer. E deryer so ledo, mo pik enn kouto ki fit de kote. Deryer so ledo, mo pik enn kouto ki fit de kote. Par divan, mo dir sadaka, par deryer, mo pik kouto. Pwanyar. Alor, Allah pe dir, eski zot pa kone nou pe antann zot sekre e zot diskision sekre? Biensir, nou pe antann. E nou bann mesaze, setadir bann anz, pe pran not kot bann la. Allahu Rabbul Alamin, li dir dan soura 82, verse 10 a 12, "وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون." E sertennman, ena bann gardien lor zot, bann ekrivin nob ki konn seki zot fer. Allah, li, nou bizin konsian, li pe obzerv nou. Si to nou oubliye ki Allah pe obzerv twa, be pa oubliye sa, ki ena de anz ki pran not. Ki ena de anz ki pran not. Kler? Amwin si nou dimann toba, bann frer, bann ser, laport toba li ouver, Allah li pardonn tou ziska mem shirk. Me si nou mor lor shirk, non. Allah li pardonn ziska mem shirk. Alor, si mo'nn konplote kont mo frer, pena nanye de mal dedan, mo al dimann li eskiz. Mo dimann li pardon. Si mo'nn fer move panse lor li, pena nanye de mal dedan. Si mo'nn met tas lor li, mo'nn zwe avek so loner, pena nanye de mal dedan. Kler? Me selman si larogans finn avegle mwa, finn avegle mo leker, mo lizie, mo zorey, partou, la vreman li difisil pou trouv sa kalite dimoun la, li retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala so pardon. Alor, pena okenn aksion ki esap a latansion d'Allah subhanahu wa ta'ala e latansion de bann anz ki Allah finn konfie zot pou sirvey nou bann aksion. Samem zot travay dan sa departman la zot. Sa de anz la, samem zot departman, se not seki nou fer. Se not seki nou fer. Bann frer, bann ser, koumsa mem, kan dimoun li konsian ki Allah pe obzerv twa, kot to ete? Lor some montagn oubien anba lipie montagn? Kot to ete? Dan vale? Kot to ete? Lor lalinn, lor Mars, pe inport kot sa to ete, dan to lakaz, lor to lili, dan to twalet, kouma nou finn dir taler la, si mo konsian ki Allah pe obzerv mwa, montre respe pou sa Allah la. Kan enn dimoun, kan li sel, lwin de regar de bann dimoun ki krwar li enn ti anz, lwin de so masjid, lwin de so mama, de so papa, de so frer, de so madam, kan li lwin de bann la, kan li an vwayaz, kler, alor, la li bizin montre plis respe pou Allah. Alor, me selman, Satan, Al-Waswas Al-Khannas, fer li konpran koumsa. Li inkilke dan li so pwazon an dizan, "To lwin la. Personn pa kone ki to pe fer. Personn pa pe trouv twa la. Tou bann etranze ki la, zot pa pou kone kan to pe mal azir dan lasosiete, kot to ete." Alor, enn mizilman ki sinser dan so din anver so Rab, li respe Allah subhanahu wa ta'ala. E nou ti koz inpe longman lor la kan nou ti koz konba dan mizilman kont pese. Alor, kan nou get enn dezobeisans, nou get li koumadir enn montagn ki lor mo latet, li pou sape, li pou tonbe, li pou kraz mwa. E non pli, mo get li koumadir enn mous ki'nn pas devan mwa, mo'nn fer koumsa, li'nn ale. Enn mizilman, li get so pese koumsa. Alor, respe Allah. Pa get grander pese la, pe inport ki grander li ete, me selman get grander selwi ki nou dezobeir, kouma enn parmi bann salaf li dir. Alor, respe Allah subhanahu wa ta'ala, enn mizilman bizin touzour respe Allah. E li bizin pa fer bann aksion, bann betiz, ou pronons bann parol ki Allah pa kontan. Ena fwa kan ou get parol la, li miele, kouma nou dir li. Ena inkilke dimiel ladan, ena filtre dimiel ladan. Me selman, ena pwazon ladan. Wallahi al-azim, mo pa'nn dir sa mwa. Zot pe met tor lor mwa, wallahi al-azim. Non, bann frer, fer atansion. Alor, raporte par Saïd ibn Yazid, li dir, enn personn finn vinn kot Rasoulullah alayhi salatu wassalam. Li finn dir, "Ya Rasoulullah, konsey mwa. O Mesaze d'Allah, konsey mwa." Leprofet alayhi salatu wassalam finn dir li, "Mo konsey twa pou gagn onte avek Allah, parey kouma to gagn onte avek enn personn parmi bann ki bon de to pep." Parey kouma nou onte avek nou imam, avek nou janab, avek nou profeser. Kler? Alor, gagn onte avek Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se konsey de Rasoulullah a sa sahabi la, radiyallahu anhu. Onte avek Allah, parey kouma to gagn onte avek enn personn parmi bann ki bon de to pep. Hadis ki trouv dan Makarimul Akhlaq e ki finn kalifie kom otantik dan Silsila As-Sahih de Sheikh Al-Albani. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti konsey le sahabi Muadh ibn Jabal an dizan, "Ittaqillah haythuma kunt." O Muadh, kan li pe al Yemen, per Allah ninport kot sa to ete. Per Allah ninport kot sa to ete. Onte avek Allah ninport kot sa to ete. Ninport kot sa nou ete. Nou bizin resanti ki Allah so konesans anglob nou. Kler? E alor, nou bizin pa fer bann aksion ki pou provok koler Allah. Kan enn personn viv dan enn konsians parey, li atenn enn degre de bienfezans, samem ki kone kom al-ihsan. Kan mo konsian, Allah pe trouv mwa la. Allah pe trouv mwa. Taler la dan masjid, mo ti enn bon dimoun, me la, mo'nn zwenn mo bann alie Satan. Alor, si kone la, si Allah pe trouv twa. Sa Allah ki ti pe trouv twa dan masjid kan to pe fer swalat, to ti zis deryer imam tou. Kler? Samem Allah pe trouv twa la. Samem Allah ki ti pe trouv twa dan Ramadan, samem Allah pe trouv twa la. Samem Allah ki trouv twa dan Moris, samem Allah ki trouv twa kan to dan Larabi Saoudit, ouswa to dan Qatar, ouswa to dan Lasinn, kan to dan fer komers. Alor, kan enn dimoun, li viv avek sa leta despri la, li konsian ki Allah pe trouv li, alor li finn atenn sa degre ki apel al-ihsan. Li finn atenn sa degre ki apel al-ihsan. Alor Allah protez li, prezerv li e siport li. Kan mo'nn atenn degre ihsan, se kan mo resanti Allah pe trouv mwa. Leprofet alayhi salatu wassalam, kouma raporte par Abu Huraira, kan anz Jibril alayhi salam, lanz de la revelasion, ti vinn poz li enn seri de kestion. Parmi li ti dimann li, "C'est quoi al-ihsan? Ma al-ihsan ya Muhammad?" Li dir, "Al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka." To ador Allah. To ador Allah, ka'annaka tarahu, koumsi to pe trouv Allah. E kone, to pa pe trouv li, li pe trouv twa. Si to pa pe trouv li, e nou pa trouv li, kone li pe trouv twa. Si kan mo pe fer ninport ki aksion, mo resanti sa kiksoz la, sa vinn dan mwa, li deklanse, Allah pe trouv mwa la. Allah pe trouv mwa. Ninport ki aksion mo pe al fer, ninport ki parol mo pe al dir, mo mo pe al donn enn temwagnaz, peu importe, se mo resanti Allah pe trouv mwa la. Sa se degre de ihsan ki difisil a atenn, li pa inposib. Ki difisil a atenn, li napa inposib. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti dir a Ibn Abbas radiyallahu anhuma. E sa parol la, kan li ti dir li, bann frer e bann ser, li ti ankor enn ghulam. Li ti ankor enn ghulam. Se ti enn ti garson. Parski kan Leprofet pe kit dounia, Ibn Abbas ena anviron 12 an, enn zafer koumsa. Alor, bann oulama dir, kan li pe dir li sa parol la, petet Ibn Abbas ena 9 a 10 an. Ihfazillaha yahfazka. Ihfazillaha tajidhu tujahak. Sa se enn kiksoz, bann frer, bann ser, sa hadis la, an limem, se enn gran leson. Azordi, nou ki nou dir, Leprofet pe dir sa Ibn Abbas, so kouzin la, ki boukou pli tipti ki li dan laz. Boukou pli tipti. Leprofet pe kit dounia, li ena 12 an anviron. Alor, sa ti garson la, a sa lepok ki li pe dir li sa parol la, se 2 an de sela. Li pe dir li sa, li ti lor so montir par deryer. Zordi ki nou dir nou? Li ankor tipti la. Li ankor tipti, les li. Les li ankor tipti. Kan li tipti sa. Kan li grandi, li gran, li kone ki li bizin fer. Be to rol? Kot to rol? Antan ki paran, antan ki gran. Kan li ankor tipti, les li ankor tipti. Kan li gran, li gran, li kone ki li bizin fer. Be selman nou, nou oubliye ki nou ena pou rann kont konsernan sa zanfan la dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, kan mo fini inkilke dan li de so zenn az, kouma Arab dir, de ki so zong koumans pouse, mo fini inkilke dan li ki Allah, to bizin konsian ki Allah trouv twa, Allah tann twa, tou seki to dir, mem to zanfan. Parski Rasoulullah pe dir sa a enn zanfan la, ihfazillaha, prezerv Allah, o Ibn Abbas, prezervasion Allah, isi vedir prezerv bann limit ki Allah finn mete. Prezerv lalwa Allah, pa viol lalwa Allah. Sa vedir prezerv Allah, parski Allah pa bizin nou prezervasion li. Me kan vedir prezerv lalwa Allah, se prezerv Allah, prezerv lalwa Allah, prezerv bann limit ki Allah finn mete. Kan dir twa pa manz avek lame gos, pa vinn zistifie to gosar, to pa kapav manz avek lame drwat. Pa vinn zistifie. Alor, prezerv lalwa Allah. Ki pou arive kom rekonpans? Yahfazka. Allah prezerv twa. Allah subhanahu wa ta'ala prezerv twa. Ihfazillaha yahfazka. Prezerv Allah, Allah prezerv twa dan to din, dan to lasante, dan to dounia, to fami, to zanfan, to madam, to rises, to lasante, Allah prezerv twa. Promes ki Allah fer. Ihfazillah yahfazka. Ihfazillah, o Ibn Abbas, tajidhu tujahak, prezerv Allah, to pou trouv li avek twa dan tou sirkonstans, setadir to pou trouv ed Allah avek twa dan tou sirkonstans. Kan nou konsian ki Allah pe trouv mwa, mo prezerv lalwa Allah, ninport kot sa mo ete. Parski ena dimoun, sirtou kan li an vwayaz, li panse li gagn permisibilite pou fer kwa ki se swa. E konbien ka nou finn gagn koumsa, kan zot finn avoue ki nou kapav fer, nou fer tel betiz, kan nou ti lwin de nou pei, et cetera, et cetera. Alor, ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tujahak. Prezerv Allah. E koumsa mem bann frer, bann ser, kan nou dan masjid osi, prezerv Allah. Kan nou deor, lwin de bann mousalli, prezerv Allah. Kan mo lor enn group Facebook, ouswa mo pa kone kouma li deroule bann sistem la, kan mo pe amenn rol bon garson, rol bon tifi, me pa kan mo al lor bann lezot rezo sosio, mo vinn diab, mo vinn Satan, mo vinn wild animal, li pa korek. Parol dou ki mo servi, mo ale isi. Li bizin partou parey, parski Allah pe trouv mwa partou. Alor, prezerv Allah, Allah pou prezerv twa, prezerv Allah. To pou trouv li dan tou sirkonstans, so ed pou vinn dan tou sirkonstans. Leprofet alayhi salatu wassalam, li dir, kanta bann bon kalite, enn hadis ki trouv dan Al-Mu'jam Al-Awsat, Al-Imam At-Tabrani, li dir, kanta bann bon kalite ki diriz ver le sali. Sali vedir sov enn personn kont pinision Allah. Nou anvi gagn sali dan dounia, Allah pa pini nou, dan kabar e dan axirat osi, nou anvi gagn sali. Alor, ki li dir, ki kalite mo bizin kiltive dan mwa, mo bizin amelior li dan mwa, afin ki mo gagn sali dan dounia, dan kabar e dan axirat? Li dir, lafreyer d'Allah an kasiet e an piblik. Lafreyer Allah an kasiet e an piblik. Kifer nou bizin konsian ki Allah pe obzerv nou dan tou sitiasion, bann frer, bann ser, parski ena enn zour, sa kantite non li ena la, e Allah finn apel li par sa bann non la, pou enn kalite de sa zour la, enn atribi de sa zour la, ouswa enn sirkonstans de sa zour la. Ena enn zour ki apel zour Qiyama, ki boukou dimoun oubliye, pe vini. Parmi bann non ki Allah finn apel sa zour la, وأنذرهم يوم الحسرة. O Muhammad, averti zot kont le jour du regret. To konn Yawmul Qiyamah, twa. To konn Yawmul Hisab, Yawmul Jaza, hein, Al-Qari'ah. To konn sa bann non la. Me Yawmuddin, me ena enn non ki Allah finn apel li pou sa dan Surah Maryam, وأنذرهم يوم الحسرة. O Muhammad, averti bann la kont le jour du regret. E tou bann frer inn deza koze lor la, zot kapav retourn a sa bann program la, bann frer, bann ser, ena li lor YouTube, si mo pa tronpe. Le zour kot bann dimoun pou regrete. Le zour kot bann dimoun pou regrete. Les li ankor tipti la. Sa se, nou tann sa souvan de labous de bann paran, de bann granparan, nana, nani, dada, dadi. Ankor tipti la do. Alor, fer atansion. Ena zour regre ki pe vini. Enn parmi bann regre de sa zour la, sa zanfan ki ou ti pe dir, les li ankor tipti la. Kan li'nn gran, li'nn gran, li'nn gagn 18 an. Kler? Ouswa li'nn koumans travay. Mo montre tro gran respe pou li. Li gran, aster li kone ki li fer. E kan li'nn fini marye, mo dir, pou al tap so laport la, pou al dir li leve fajar, belfi ki pou dir. Belfi pou dir, boper mal elve sa ta. Alor, be kot to rol antan ke paran? E nou ena kont pou rande. Atansion, to enn parmi bann ki regre le jour du regret. وأنذرهم يوم الحسرة. Enn parmi bann konsekans le jour du regret, se bann ki ti oubliye ki Allah pe obzerv zot dan tou sirkonstans, dan tou plas, dan tou ler, dan tou moman, dan tou lane, dan tou zour, lasemenn, wikenn, lanwit, lazourne. Allah ti pe obzerv zot, zot inn oubliye sa kiksoz la. Alor, bann ki pou regrete le jour du regret. وأنذرهم يوم الحسرة. Enn parmi bann regre, se sa regre la. Nou bizin per Allah, parski, atansion, nou trouv nou dan kategori bann ki pou regrete. Rasoulullah alayhi salatu wassalam, li dir, kouma raporte par Thawban, li dir, Leprofet finn dir, mo konn bann dimoun de mo ummat, ki le zour di Qiyama, zot pou vinn avek bann bon aksion, kouma bann montagn de Tihama, se enn montagn enorm, Tihama, kouler blan li ete. Zot pou vinn kot Allah, dan tribinal Allah, avek aksion bon kouma montagn Tihama. Gran. Kler? E ki Allah pou fer sa bann aksion la vinn lapousier eparpiye. Kifer vinn dir nou lapousier eparpiye? Fer kouma dir enn kiksoz li vinn lapousier, li devan nou la, li pa eparpiye, nou kapav ramas li, nou kapav profite dan enn fason avek li. Sannla la, li pou vinn enn lapousier eparpiye. Li'nn anvole, li'nn al dan tou direksion. E pa zis bann kafir ki pou sibir sa. Alor, dan sa hadis la, ena prev ki sertin mizilman osi pou sibir mem sor ki bann kafir. Tou bann bon aksion ki kafir finn fer, وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا, kouma Allah dir dan Surah Furqan. Kafir li fer bon aksion li. Allah pou prezant sa bann bon aksion la a li le zour di Qiyama e pou fer li vinn lapousier. Ena bann mizilman osi pou sibir mem sor. Ki sa bann mizilman la sa? Ki sa bann mizilman la sa? Zot pou vinn kot Allah, dan tribinal Allah, avek so wallahi lazim manti manti la. Avek so bann wallahi lazim manti manti. Alor, li pou vinn dan tribinal Allah avek bon aksion, kouma montagn Tihama, kouler blan, e ki Allah pou fer sa vinn lapousier eparpiye. Sa dimoun la finn demande, "Ya Rasoulallah, dekrir bann la a nou e fer bann la vinn okler a nou. Ya Rasoulallah, dekrir zot." Kifer? Me mo pa le vinn parmi bann la. Mo pa le trouv mwa dan kategori sa bann dimoun la. Dan lakaz, dan masjid, mo ti anz. Lor lari, avek kamarad dan klib, kan mo ti al lapes, ouswa kan mo ti lor bor laplaz, ouswa mo ti lor terin foutbol, mo ti wild animal. Mo pa le vinn parmi sa bann la, ya Rasoulallah. Dir nou, dekrir nou, afin ki nou pa vinn parmi bann la, san ki nou pe kone. E sa, boukou dimoun pa oule azordi sa. Pa vinn dir ali ki ve dir move. Zis koz bon. Zis koz bon. Kouma ou dir move? Alor, bann sahaba ti gagn traka, nou anvi konn move isi, ya Rasoulallah, pou nou pa tom ladan. Alor, li finn dir, Leprofet finn reponn, se zot bann frer mizilman, de zot lapo, kler, Arab, Aziatik, Afrikin, mizilman kouma zot mem. Bann la fer swalat pandan lanwit. Ki kalite de sa bann dimoun la? Pandan lanwit, zordi, li fasil sa leve fer swalat. Li fasil, dan lemwa de Ramadan, petet, li ti fasil. Me inshallah, nou espere avek kou ki nou finn gagne, avek menas ki Allah finn menas nou pandan bann mwa ki finn ekoule, nou espere nou pa pou retourn sa mizilman parese kouma nou ti ete avan lemwa de Ramadan. Alor, se bann dimoun ki leve pandan lanwit dan lemwa de Ramadan, dan lanwit, parey kouma zot fer. Me zot bann dimoun ki kan zot sel, zot leve dan lanwit, zot fer swalat. Kler? Petet so madam inn met enn ti forcing lor li, linn leve, pa kone. Allah konn meyer. Alor, pe inport, linn leve dan lanwit, li fer swalat. Me kan li sel, kan li sel avek seki Allah finn dekret haram, setadir kan li dan prezans, li trouv li dan enn plas kot ena bann kiksoz ki Allah inn dekret haram, zot viol sa bann lalwa la, setadir zot komet sa bann haram la. Zot komet sa bann haram la. Ki pou ariv zot lezour di Qiyama? Zot pou vinn avek bon aksion, kouma montagn Tihama, Allah pou fer li vinn lapousier eparpiye. Nou terminn avek sa hadis la, bann frer e bann ser, hadis ki trouv dan Al-Mukhtara. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "من كرهت أن يراه الناس فلا تفعله إذا خلوت." Seki to deteste ki bann dimoun trouve de twa. Seki to deteste bann dimoun trouve de twa, to kone kan dimoun pou trouv sa, li pou deteste sa kiksoz la, pa fer li kan to tousel. Pa fer li kan to tousel. Alor, pou termine, bann frer, bann ser, nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala pou nou vinn parmi bann dimoun ki respe Allah subhanahu wa ta'ala e per li ninport kot sa nou ete, e nou viv avek sa konsians la, avek sa leta despri la, ki Allah Rabbul Alamin li atantif, li vizilan, e li trouv nou ninport kot sa nou ete, ninport kot sa nou ete, li tann nou, li ekout nou e li fer bann anz note. Alor, vwala, sa se nou explikasion pou se swar. Alor, apartir demin, demin, mo krwar dernie sesion nou pou ena, inshallah, dan laperiod de konfinnman. Apre, nou pou deside kouma nou pou kontigne avek nou bann program. Me samdi, dimans, klas ki nou ena dan lematin, li pou kontigne, inshallah. Klas lor Zoom pe kontigne normalman. E kouma nou ti dir zot, la, lefe ki konfinnman finn anleve, la nou pou retravay lor nouvo timetable pou Madrasa Uthman ibn Affan, ki sitie a Curepipe, inshallah. Li pa ankor existe, fizikman li pa la, zis so later ki la. Me touzour nou fini lans li. Alor, depi lontan nou finn lans li, me nou aste later, nou pe ankor atann bann fe ver e bann finans pou koumans konstriksion, inshallah ta'ala, ki trouv deryer Morcellement Richwood. Le fam dir Pinewood, non, se Richwood, lor loterout, lor ronpwin Wootton. Alor, si pou bien fasil aksesib a bann pasan ki pe monte dan tou direksion, pe vinn depi Flacq, depi Mahebourg, depi Port-Louis, mem depi Curepipe. Alor, inshallah, fer dwa ki nou resi konkretiz sa proze la, enn masjid ki pou debout lor sunna, pirman lor sunna, lor aqida as-salafiyya, da'wa as-salafiyya, inshallah ta'ala. Alor, me nou fini koumans lans so madrasa, afin ki nou gard sa ritm ki nou ti pran dan lemwa de Ramadan. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, li fer nou reysi dan sa travay la, e li met lasinserite ladan, e li fer nou pran konsians ki, oh Allah, to pe trouv nou ninport kot sa nou ete. Alor, met sinserite dan nou bann aksion. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. E mo pa pe trouv.